Rongga gora pen rong mong be adak towar ki ik kaselam ning ing samse purat ka chepaklang. Lakha kre troxy socheng dhenta MEC constituency ke parlo jasemet rongga gora pen rong mong be adak towar ki ik kaselam ki ning ing samse pu hawararat ka chepaklang. Athe la bangso towar ki klembo ma jo kitang pamelo polom si chetharplung la pen bangso towar ki contractor dhan sagar si klem pusi pang theklong. La sikar bianglong autonomous council pen kuti atangka wardet ta kam claim pami thek thedet pute Karbianglong autonomous council CM Dr Tuliram Ronghang local MLA la pen local MEC ta chetherak nangji pusi BJP workers la pen hawararat atum pen pherangkia thengno nangning jedu la si angton pen kachini ji aphan arjupon sina non akam non tang tela sita la dak non sarke hang be tinyali pen teng lok aliki torpon lo nangji punini tumra da kar I pet rada ke mang nang pi pen stamen la sarke hang be arleng sunjong long pen aparata non pu akam non si klembom lang ta libang wakalo la so pose ni tumra da bang ke na pilo podang te ni tum phan ke bare bar ke na pi bathe the apose contractor tum sita me nang klem pi paminangji la pen sita me Karbianglong autonomous council CM tuman sita me ini tum phan asotwar bang ke ani sidana ni ber twar kali apose nang klem pi paminangji pusini tumara tumake akemang dolo ancot kalila nini tum dak pen non rong mobe papla plot atwar non bunai bom lo sita me tangtelang sita me akonon hala so dak penta la non piningkani sini tum phan bang unten pa tang bidanai la son sini tumara akemang dolo akola se beng hoy nang klem pi pa beng hoy bang ke hing lo asinon jeniba dak sarkang bikinya lipen jah ni tum biak rorong ala so rong kerang long an la so pen ako hala dak romobe pinelian papla dam project pan pining manini tumphan nampak tang pia sonte posini tumra tamakar ini dolo yang itu mas tobal keselan ke ni konte dia lama insam se lang ini tum insam se dalo akhimat jo non helang ki bonai jo la pen ke hala nang bonai pian ta nang pang RPG rason se do lajitu semen ya heri thokta hala pen ako ke vak sigi ong yo non ta ho gari non ta bang thunu non hasi ke bonai bom lang tang te lang kan kita bilang nengkan sita belang nengkan sigi leji gali tiklo jonta belang holali aliki ke chorke Lana ta tuar ke baglam lo kulon te nini tumra kon peta kumat la nang itu sini na lake nini tum ke contractor bang ke don sagor hai ala se don sagor pan sini tum chuniri lo la pen nini tum la dak socheng hanta constituency 17 socheng hanta constituency MEC sita me ala ni phanta me chuniri lo nini tum phan la bang so bang ke jaten sta me apa bonai pi minang po tuar bang ke tum nili mate ni tum yud hoy bena si dak kipu dunia bang la lo si la bang so to ke mona long bang ke khengno si thek konong lo si la son ke no ke rar phan ke akisung po mo phi ke athema non alamso chela po non alamso suli po heno dak bote mo phi ke rat emi thang ke chungnai tek thelo la si non klembom langbon la so si la MP MLA tum stame nanglang chari dunji phani chuning ri lo la pen dak MEC stame la sot nang chelang don pen hala contractor phanang pu dunji phani chuning lo ni tum dak pu dun lo hai contractor phan stame ni tum kipu an ve ke kwan adikom rei mati la si hala jetu MEC la pen MP MLA la di do tum yong si nang pu dun lo pulote ansu se mane adi do pola pen ansu hala tum sami krai po hai si la haya to wa ke munai yong si mesen me munai ni pote kathela jita kupulo adin nam de po ani sini ni chela chop phang chai po la la hai rasi ni tum rat la pen tum yut hoi pen chuning ri bangkel mesen atwa nang munai pite pusini tum chuning lo